Batuk, perut sakit, hilang. Sakit. Bener nggak? Kalau nongkrong di sini. Bener udah gak sakit. Bener ya kamu ngerasain ya. Ditekan tuh udah gak sakit. Ini gatal kayak seperti tadi nggak? Batus? Bener udah enteng? Insya Allah sehat ya. Alhamdulillah. Kan ngelindur aja ngigo-ngigo gitu. Ngiko sih. Ngigo capek. Gitu. Karena panasnya terlalu tinggi kan, sampai 40. Iya, panas ya. Oh, Iya. Tapi gak sampai kejang kan ya? Enggak. 40 juga ya. enggak. Tapi daya tahan tubuh sudah masih kuat. Cuman ngigo-ngigo aja. Ngigo ya. Tapi rasanya nggak nyaman ya. Iya. Nggak nyaman. Akhirnya apa? Makan nafsunya makan juga hilang. Nggak ada. Dasarnya lambung juga ini. Kira berobat bapak. Enggak, ada Alhamdulillah. dalam Ya. Berangkat kapan bapak? Saya besok Senin. Senin pagi saya berangkat. Makanya kan saya bingung kalau nggak ada ayahnya. Dia aja masih kayak gini. Insya Allah sehat ya. Saya ada sakitnya. Gak apa-apa, dia biar cepat sembuh. Enggak ada. Tangannya ya. Tangannya diem aja udah. Dulu sih ntar. Ayah juga kemarin begitu. Tuh. Wah. Anu sih langsung makan. Ini gas semua. Tuh. Nanti langsung enak benar. Benar. Biar enak Langsung nanti. iya, langsung hilang nih, langsung hilang. Bismillah. Terus saya berdoa aja. Biar lega. Dia sakit, dia sakit begini aja sakit. Ini kan sakit dia tapi kita Sabar, tadi tuh Baca udah baca doa, langsung- baca doa, ayo pinter. Soalnya ayo mau sembuh. biar enak makan pinter. Kan nggak mau minum obat. Saya kan, kamu tarik nafas terus pegang perutnya. Sakit Tarik enggak? nafas. Yang tekan perutnya sakit enggak kayak tadi? Sakit Enggak. Enggak. Coba tekan-tekan. Tekan coba askar. Nah, Tekan enggak. kenceng. Tekan aja kenceng apa? Enggak kan? Tangan ini, tangan ini tekan. Hmm. Tangan dua. Ini mah mukul. Itu ditekan deh. Nah, Nah, itu. nggak sakit? Enggak ya? Loh, Tadi bener sakit enggak? kan? Tadi sakit? Sebelumnya sakit. Belum sakit ya? Sekarang enggak ya bener ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nih, tambah lagi. Ini nih pankreas ini yang menyebabkan Aska batuknya susah. Itu udah diem. Diam deh. Ini gini benerin dulu. Baca Al-Fatihah kayak tadi pinter. Bentar ya. Biar batuknya nggak sering, biar tidurnya enak, biar tidurnya enak Pak Ustaz. Biar nggak tidurnya Iya, enak. pokoknya ntar pulang dari sini insya Allah tidurnya enak kayak papanya tuh. Iya. Tidur mulu kalau. Sekarang gampang banget Pak Ustaz. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Jodohnya ke sini ya. Nggak sakit deh, nggak sakit. Nggak jadi operasi ya. Iya, alhamdulillah Pak Baik. Mau sembuh toh? Mau sembuh kan? Nah, main game nih, kurang gerak tuh, banyak sumbatan ini nggak bisa dibohongin tuh. Tuh. Ya, tuh udah tiduran dia ambil nyender game. Ini banyak Emang tersumbat. iya. Ya kan ini nggak bisa dibohongin. Ternyata kata ibu mama bener kan? Ya, sekarang nggak boleh terlalu banyak main game ya. Terutama sinar UV-nya sama UVA itu bahaya untuk mata juga. Dia ngelemahin saraf motorik juga. Ya, di sini juga banyak tersumbat juga. Ini sudah saya benerin, insya Allah sehat. Boleh main game tapi ada batasan. Oke? Sayang diri sendiri, oke? Nggak mau kan sakit kan? Nih, itu batuknya nggak sembuh-sembuh. Sekarang insya Allah sembuh, saya benerin sarafnya. Jadi jaga polanya, ya. Digituin doang sakit kan? Tadi itu ini semua. Nah, sok tarik napas. Tarik nafas. Lagi. Enak. Enak gak? Kamu rasa enak gak? Badan enteng ya? Nah, lehernya enak gak? Bener. Masih ini ya Rasain aja dulu. Biar kan kamu yang ngerasain. apa ini? Perut Ya. Nah, Perutnya udah enak kan? hilang nggak apa-apa. Bilang iya aja. mumpung di sini. Bilang mana lagi yang nggak enak. Dadanya apa? Apanya ya? Enak ya? Perutnya sini tadi. Udah gak sakit? Digituin sakit nggak? Benar. Bener nggak? Karena makan Kalau nongkrong di sini. Bener udah gak sakit? Bener ya kamu ngerasain ya? Ditekan tuh udah gak sakit? Tapi bener ya udah gak sakit perutnya ya? Ini udah enteng betul? Ini gatal kayak seperti tadi nggak? Batus? Bener udah enteng? Insya Allah sehat ya? Motivasinya ayah mau dinas, kamu motivasinya karena ayahnya lagi dinas harus sumbatan sehat. tadi masuk. Sehat. Sumbatan belakang tuh. Udah ini, udah enteng nih. Tuh. Nah, beda kan rasanya. Itu kan tadi kan begitu sekarang jangan sekarang kalau udah Udah. ini kan Iya. Udah bagus tadi yang saya bilang tuh kayak tiduran, Beda kan main game, rasanya? habis makan langsung tiduran. Iya emang. Gitu. Ini udah saya benerin, insya Allah sehat. Oke? Alhamdulillah. Jangan tiduran habis makan, nggak boleh tiduran lagi ya. Harus sayang sama dirinya ya.